Unboxing jet cleaner 2 baterai. Jangan lupa di videoin pas unboxing. Pertama kita gunting bubble-nya, kemudian kita buka kopernya. Pengiriman ke seluruh Indonesia aman suraman. Sekarang kita buka kuncinya. Pertama dapat tembakan, lalu ada 2 baterai, dapat selang 5 meter, dapat 1 longgan, ada 2 nozzle, dapat juga wadah sabun dan saringan input, dapat 1 charger, dan terakhir konektornya. Semua tersusun rapi dalam koper. Pokoknya aman di perjalanan. Jangan lupa dicas dulu sebelum dipakai. Kita masukin chargernya ke dalam, kemudian colokin sampai berwarna merah. Tunggu sampai penuh sampai berwarna hijau.